Uh, hello guys, Sir Bogart no at your service. So welcome back once again to another one of my uh, video recorded presentations for the subject Fluid Machine grease. So ang featured topic natin for today is about pump cavitation. So at the end of this presentation, it is expected that the viewer, kayo yun, would have a greater understanding of what cavitation is all about. So ano ano pa ba yung ibang mechanism subjected to such phenomena? So, ano ba yung mga probable causes ng cavitation? Ano, ano, ba yung mga negative effects ito? Mga possible signs or symptoms ng isang cavitating pump. And then, ano, ano ba yung mga ways or means para ma-prevent or mabuwasan natin yung degree of damage brought about by such destructive phenomena? So, base sa picture natin na ginamit ko, to emphasize cavitation, we have here a caricature of a person. So, having a damaged tooth to emphasize cavitation. So, bakit nga ba ito yung ginamit kong bambong nga picture? So, ang cavitation kasi is similar to tooth cavity. Except for the fact na pag sinabi natin pang cavitation, meron nang tayong damage on the part of the impeller. So, para siyang cavity, so in this case, there is erosion as well as corrosion on the impeller surface. So, ang impeller damage is the most common negative effect na naibibigay ng isang pump under cavitation. So, what is meant by pump cavitation? So, pump cavitation is a destructive phenomena. So, pag sinabi natin destructive phenomena, it is considered to be an undesired phenomena upon which all pumps are actually being subjected. So, pinaka-common to doon sa tinutukoy natin centrifugal pump. So, kapag meron pump cavitation, there is this bubble formation as evidenced by this picture or illustration. Uh, from within the pump casing. So, this is the main reason kung bakit meron tayong impeller as well as casing internal surface damage. So, kapag sinabi nating phenomena, it is a natural occurrence. Meaning, magti-take place to over and over again, palagi, even without the use or presence of additional devices. So, this for as long as the causing or causal factors nito are set in place. Uh, as the centrifugal pump impeller is the part where the formation of bubbles or vapor packets takes place, naturally, ito yung part na pinaka-vulnerable or susceptible sa cavitation damage. So, ang tendency is nagkakaroon tayo ng erosion o yung pag-chip away do sa pinaka-centrifugal pump impeller surface. So, basically, there is this, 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 there is this what we call disconfiguration on the impeller. Once this cavitation phenomenon takes place over prolonged periods of time. Another is that yung pinang-casing natin, another centrifugal pump part, is also prone to possible cavitation damage. So since yung pinang-casing part natin actually encloses the impeller portion, naturally magiging prone din ito sa possible cavitation damage ang ating casing. Again, kung makikita natin yung mga corresponding illustrations natin dito, there is this erosion on certain parts or portions of the casing part. So, this cavitation phenomena, however, is not only limited to pumps, as flow bulbs are also subjected to possible cavitation and subsequently cavitation damage. So dito sa mga corresponding pictures natin, makikita natin yung tinatawag nating butterfly bulbs, glow bulbs, and then gate bulbs that had been subjected to cavitation damage. As evidenced by the erosion of its part, notice of dito sa pinaka-element niya na nagtotrottle o nagkocontrol sa pinaka-flow ng fluid o yung tinutukoy nating liquid. So, another mechanism that is prone to cavitation damage is a ship's or submarine's impeller. So, makikita natin dito sa picture or illustration natin yung tinutukoy nating bubble formations, which is a direct indication that cavitation is actually taking place. Again, erosion of the parts closest to the bubble formation uh, takes place, no? Now, finally, this cavitation phenomena may also be observed in the case of a turbine's impeller portion, again, as evidenced by the uh, bubble formations taking place sa mga vicinity ng turbine impellers natin. So, notice once again the eroded parts or portions of the turbine impeller suggesting that cavitation had taken place once again. Now, to summarize pumps, flow bulbs, a ship or submarine's impeller, a turbine's impeller, or take note any mechanism that provides restrictions on the part of a certain liquid that is characterized by varying pressure regions and the formation of bubbles or vapor packets within such mechanism are always subjected to such destructive or undesired phenomena, which is what we call cavitation. So, end result, ang pinaka-common damage natin as a result of this cavitation phenomena is yung erosion or disconfiguration of the mechanism imparting additional speed sa issue ng mga pumps, turbines, ship, or submarine impeller or erosion on the surface of the mechanism providing restriction to a fluid flow as in the case of flow bulbs. So, detrimental effects. Ano-ano nga ba yung negative or undesired effects brought about by such pump cavitation damage? Now, as the most important part of the pump, which is the impeller, is being damaged along with that of the casing due to the combined effects of erosion and corrosion, yung centrifugal pump natin will not be able to fully function properly dahil na-damage na nga yung pinaka-impeller portion natin. So, a centrifugal pump will have a possible decrease of its output or capacity. So in turn, it will also affect the pump's efficiency. Now also, if such pump is to operate continuously with such cavitation problem, there is this strong possibility that such pump would suddenly stop thereby ceasing operations which could provide additional problems. So, may mention ko na lang later kung ano, -ano yung mga possible detrimental or negative effects if say may, may uh, sudden stoppage tayo nung centrifugal pump or ng pump itself. So, makikita natin dito yung illustration showing the typical cross-section o yung pinakaloob ng isang centrifugal pump and then yung mga corresponding parts o portions na meron magta-transpire o mag-take effect. Supposedly, meron tayong papasok na liquid within such centrifugal pump by the so-called eye of the impeller. So, as a review, pag sinabi natin eye of the impeller o kaya impeller eye, ito yung tinatawag natin passage or entry point ng liquid within a centrifugal pump. So, sa locations or portions at A, B, and then C, dito na nga yung magte-take place yung tinatawag natin cavitation phenomena. So, in this case, cavitation actually begins with the formation of bubbles or vapor packets at the impeller eye. So, ito impeller eye natin due to what we call low pressure. So, at portion o location at D. So, dito natin ngayon makikita yung lowest possible pressure region within the centrifugal pump casing. So, ito yung part o yung portion o yung tinatawag nating impeller I vicinity wherein mag-aak na o papaluin yung pinaka-bings ng impeller. So, yung curved parts o portion, ito yung parang papalo o yung tinatawag nating bins napapalo do sa form bubbles o vapor packets. So ang tanong ngayon dito is, bakit ba natin dito yung makikita yung pinakamababang pressure re uh, region? So kung mabalikan natin yung fundamentals nyo, kung narirecon nyo yung Bernoulli's fluid flow theorem, basta't meron tayong presence ng liquid at ang speed niya is mabilis, it is characterized by a low pressure region. So in this case, meron tayong high speed revolving impeller, tapos may papasok na liquid. As such, dito natin ngayon makikita yung lower, uh, lowest pressure region among all the parts of the centrifugal pump. So next natin dito is yung parts or portions na location sa C, D, and then E. So C, D, and then E. C, D, and then E. So dito na ngayon natin makakaroon ng contact yung pinaka ng pinaka impeller, yung papalo. Saka yung papaluin, yung bubbles, or yung tinutukoy natin yung vapor packets. So as soon as the bubbles or vapor packets are actually hit by the rapidly rotating impeller beans. so a natural tendency niya dapat is mag-pop out sya na siya or mag-explode. However, hindi siya mangyayari. Bakit? Kasi yung pinakaloob ng pinang centrifugal pump natin is actually full of liquid. So yung pag-explode sana ng bubble is actually being prevented by the uh, presence of liquid or water inside the centrifugal pump casing. So eventually, yung bubbles natin, rather than exploding outwards, ang tendency niya is mag-explode siya inward. So kung yung pagsabog niya is inwards, ang tawag natin doon is what we call implosion. So the, the opposite of what we call implosion. So in this case, as the bubbles or vapor packets actually implode, they actually release microjets of fluid with immense or great forces or pressures actually being released. So, ito na ngayon yung sisira do sa pinaka-impeller surface natin. So, yung energy that is being given off or liberated by such implosion could reach as high as 60,000 PSI. So, kaya hindi na tayo magtataka kung bakit na i-erode o nasisira o nabubunge yung tinutukoy nating impeller surface as well as yung pinaka-inner surface ng casing natin. So, yung erosion natin taking place is like chipping away of a surface. So, once may erode na natin yung pinaka-impeller surface and then inner surface ng pinaka-casing, dito na ngayon magti take effect yung tinatawag nating corrosion. So, dito na ngayon magsisimulang kalawangin yung mga parts o portions natin. That is actually being subjected to cavitation damage. Now, since the impeller and then uh, inner surface of the casing is actually damaged, it would no longer function properly. So, yung output niya, flow rate, o yung tinatawag natin rate of discharge, is affected. So, eventually, na-apektoan din yung tinatawag natin pump efficiency. So, either parehas ng consumption ng electricity or fuel, or since hindi na ngayon balancing ikot na tinutukoy nating impeller, merong possibility na meron tayong increased consumption ng electricity or fuel. Now, supposedly, kung hindi natin ito mareremedyohan or left unchecked, This would cause the vibration or oscillation of the pump itself. Kasi nga, hindi na balanse yung ikot na impeller dahil uneven na yung distribution ng weight ng impeller. Dahil sa tinatawag nating erosion. Now, kung matindi na yung degree of vibration, eventually, pwede tayo magkaroon ng damage on the part of the bearing supporting the impeller shaft. And then eventually, pwede siya mag-cause ng sudden stoppage of the pump itself. Suggesting na meron tayong tinatawag na pump failure. Now, we have here two photos of a uh, damage centrifugal pump impeller showing the low pressure region. Papasok do sa tinutukoy nating impeller ay and then isa pa yung tinatawag nating high pressure region just before lumabas yung liquid dito sa tinatawag nating impeller. So, dito makikita natin yung two kinds of cavitation damage taking place sa tinatawag nating centrifugal pump. So, one, meron tayong tinatawag na suction cavitation damage. And then, two, meron tayong tinatawag na discharge recirculation cavitation damage. So, ano nga ba yung difference between the two? So, first one, meron tayong tinatawag na suction cavitation damage. So, dito, yung damage natin is on the suction side of the vein surfaces o yung side na pumapalo do sa liquid, closest to the impeller. So, dito sa suction cavitation damage, it basically suggests that the implosion of the bubbles or vapor packets natin had taken place before it had reached the eye of the impeller. So, bago siya pumasok sa sinutukoy nating eye of the impeller, thus yung damage natin is before and then slightly after the entry of the liquid upon the eye of the impeller. Kaya makikita natin yung damage natin mismo nando sa eye of the impeller. So, last is yung tinutukoy natin, discharge recirculation cavitation damage. Kung saan yung damage natin is on the vein tips. So, ito yung vein tips natin na pumapalo siya. And then, the outer ends of the front and then rear shrouds. So, ito yung, ito yung front shroud natin and then ito yung pinatawag nating rear shroud. So, ito yung parang plato sandwiching the so-called veins. So, isa lang ang ibig sabihin ito. As in yung implosion natin ng bubbles o yung tinutukoy natin vapor packets natin had taken place after passage do sa tinutukoy nating eye of the impeller. Kaya yung damage natin dito is mostly is away from the eye of the impeller or what we call the impeller eye. So how does such bubble or vapor packet formation actually take place? Uh, notice na in our discussions of cavitation, lagi tayo mayroong bubble or vapor packet formation na binabanggit. So, yung vapor packet or bubble formation natin is due to what we call liquid vaporization or evaporation of liquid. So, sa madaling salita, meron tayong boiling taking place inside such centrifugal pump wherein the liquid actually evaporates or vaporizes from liquid into gas. So, teka. Teka nga muna. So, boiling ang ibig sabihin to. So, ang ibig sabihin doon to is kumukulo yung liquid natin for within the pump casing. So, meaning, do such centrifugal pumps are actually exposed to a temperature of 100 degrees centigrade or even greater for this to actually take place. Ganon nga ba? So, Base doon sa concept na tinatawag nating uh, liquid vaporization, liquid vaporization is actually synonymous to boiling wherein heat is actually applied to increase the surrounding temperature. So, ito yung nakagawian o nakagisnan natin. So, ito yung con conventional approach. However, yung boiling o yung liquid vaporization natin is not only limited to such scenario. That of having a heat source in order to raise the temperature to about 100 degrees centigrade or even higher. So, kung babalikan natin yung ating thermodynamic concept. So, let's say for example, magboil tayo ng water using a saucepan. So, ano-ano ba yung magtatranspire dito? So, for fact number one, water actually boils or vaporizes at 100 degrees centigrade at sea level or at locations slightly like above. So, tama ba ito or mali? So, tama ito. Hindi siya misconception. So, for fact number 2, it takes the same temperature to boil water at high altitude location. So, supposedly, uh, using the same saucepan, magre-relocate tayo to a mountainous location. So, in that case, lumalabas, magbabago yung tinatawag nating air pressure. So, ang tanong is, does it take the same temperature to boil water at high altitude locations? So yung answer natin is no. So as pressure and temperature are directly proportional, yung boiling point ng water natin also actually decreases. So supposedly, kung magluluto tayo by the boiling of water in a pot na walang takip, it would take a longer time. Bakit? Kasi yung water natin actually vaporizes or escapes quickly kasi nga walang takip. But if cooking is done by the use of a pressure cooker, sil siya, meron siyang taket, yung cooking natin, as in yung pagpapalambot ang meat, will be done in a less possible time. Now, there are two ways to boil a liquid. So, we have the so-called conventional and unconventional approach. So, Unayin man natin yung typical, traditional, o yung karinawang ginagawa natin, which is what we call the conventional method. So in this case, ang gagawin lang natin dito is maghanap lang tayo ng isang heat source in order for us to increase the temperature. And then since nasa same location tayo at di naman tayo gumagalaw at di tayo tumasa, tumataas ng location, hindi nagbabago yung corresponding atmospheric pressure. So meaning, yung surrounding pressure natin is said to be constant. So yung rate of vaporization natin could be enhanced by also increasing the pressure surrounding such liquid. As in, gagamit tayo ng isang whistling kettle o isang pressure cooker kung saan mas mabilis tayo mag-boil ng liquid o ng water. Now, to prove this claim na pwede tayo mag-boil o mag-vaporize ng liquid by increasing the temperature using a heat source, gagamit tayo dito ng tinatawag natin pressure temperature chart or diagram. So, at sea level, meron tayong tinatawag na air pressure or more popularly known as standard atmospheric pressure. So, supposedly, meron tayong uh, saucepan at meron tayong water inside at meron tayong nakita isang heat source, eventually, magkakaroon tayong increase in temperature so from T1 magiging T2, T3, and then eventually magiging T4. So, meron tayo increase in temperature. Then, kung ipa-plot natin yung standard atmospheric pressure at sea level, which is equivalent to 1 atmosphere o 101.325 kPa, by projecting horizontal line, tatama siya dito sa tinatawag nating vaporization line. So, ito yung nagihiwalay do sa liquid region as well as vapor region. So, ibig sabihin, dito sa part of portion na to, ito yung start na tinatawag nating boiling or vaporization. So, eventually, kung tayo naman ay magpa-plot ng vertical line dito, sa intersection ng curve lines, horizontal line, dito na natin ngayon makikita yung tinatawag nating boiling point o boiling temperature ng water. So, ang boiling temperature ng water natin at sea level is at 100 degrees centigrade or equivalent to 212 degree Fahrenheit. Now, yung other way natin to vaporize a liquid is by the decrease of pressure. So, ito yung tinutukoy natin ang conventional method. So, bakit ba natin hindi ito yung ginagawa nating way o method for us to be able to boil or vaporize water? So, ang problema kasi natin dito is for this to take place, kinakailangan natin merong tayong vacuum machine or vacuum source in order for us to eventually decrease the surrounding pressure while maintaining the temperature. So, kung titinan natin yung illustration natin dito, so, at sea standard, at sea level, meron tayong standard atmospheric pressure, equivalent to 14.7 pounds per square inch absolute. So, in this case, ang um, boiling temperature natin is at 212 degree Fahrenheit or equivalent to 100 degree centigrade. Now, supposedly, using the same pot, saucepan or pot, kung saan nagbomboil tayo ng water, ang ginawa natin is tinakpan natin siya tapos, eventually, gumamit tayo ng vacuum source. So, ang purpose ng vacuum source natin dito is to reduce the volume of air. So, since bumaba yung volume ng air, bababa din yung corresponding uh, air pressure natin. So, from 14.7 pounds per square inch absolute, naging 7.5 pounds per square inch absolute. So, coincidentally, ang corresponding boiling temperature natin then becomes 180 degree Fahrenheit from a high of 212 degree Fahrenheit. So, let's say for example, uh, further, ni-reduce natin yung volume ng air natin sa loob. So, from 7.5 pounds per square inch absolute, ginawa natin siyang 1.5 pounds per square inch absolute. So, ang corresponding boiling temperature natin, then becomes 120 degree Fahrenheit. So, ito yung unconventional method kasi nga, mahihirap gawin. Kasi, kinakailang gamamit pa tayo ng isang way o isang machine na hindi naman common sa atin. Now again, using the same pressure temperature diagram, pero ang gagawin natin dito is instead na tayo nasa sea level, magre-relocate tayo sa isang location na medyo mataas. So let's say for example, 3,000 meter or 3 kilometer mountain level elevation. So in this case, magbabago yung tinatawag nating atmospheric pressure. So, si sea level, ang standard atmospheric pressure is at 101.325 kilopascal. Now, at 3000 meter elevation o 3 kilometer elevation, dahil bumaba yung volume or quantity ng hangin, eventually bababa din yung maging corresponding atmospheric pressure natin. So, from 101.325 kilopascal, ang maging corresponding atmospheric pressure natin at 3 kilometer elevation then becomes 70.14 kilopascal. So, eventually, kung tayo magpo-project ng horizontal line at papatamayin natin dito sa tinatawag natin vaporization line, para makuha natin yung boiling temperature natin, eventually, ang maging corresponding boiling point natin, boiling temperature natin, is at 90 degrees centigrade. So, down from 100 degrees centigrade kung ang elevation natin is at sea level. So, papasin natin, pag bumaba yung corresponding pressure, eventually, bababa din yung corresponding temperature. So, as pressure P decreases, so too is the vaporization temperature. Again, what is meant by cavitation? So, cavitation is an undesired phenomena, a destructive phenomena, upon which all pumps, so mas common do sa tinatawag natin centrifugal pumps, flow bulbs, ship or submarines impeller, a turbine impeller, and other flow-restricting mechanisms are actually subjected. So, basta meron tayong mechanical components making use of fluids or liquids in particular na, na nire-restrict flow or in increase yung in speed, matik na yun yung tinutukoy natin yung cavitation phenomena. So, it takes place basically because of the presence of liquid being subjected to two pressure regions. So, meron tayong high pressure region, tapos meron tayong tinatawag na low pressure region. So yung pump cavitation natin is cavitation taking place inside pumps characterized by the formation of bubbles or vaporization of liquid or water as there is a reduction of pressure on the part of, what, of the water or liquid being handled. So bababa yung vapor pressure ng liquid or water as it actually enters the impeller eye or eye of the impeller which is considered to be a low pressure region. Now as the surrounding water is actually incompressible, bubble or vapor packet formation actually takes place. So yung formation ng bubbles or vapor packets natin actually takes place or continues to takes uh, continues to take place for as long as there is a reduction of pressure upon which the liquid or water is actually being subjected. Now, in this case, yung bubbles natin o yung vapor packets natin are actually hit by the fast-moving or high-speed rotating impeller. So, yung end result ito is what we call implosion o yung exploding inwards. Now, upon implosion, microjets of fluid possessing pressures of up to 60,000 PSI are actually being emitted or liberated So, this eventually causes shock waves from within the pump casing. So, yung 60 KSI na pressure na nalilibrate dito because of the implosion can actually cause damage to any kind of metallic surface. So, in this case, nagkakaroon tayo ng damage on the part of the impeller surface. Now, as the impeller is actually damaged, yung rotation ng impeller natin is actually characterized by vibrations. Kasi nga, hindi na even yung rotation natin. So, yung rotating weight natin is an uneven. So, eventually, it affects its output or capacity. Now, in this case, dahil nagbabibrate yung impeller natin o yung mismong pump itself, may times na pwede mag-consume na mas malaking electricity or fuel dito resulting to a further decrease in pump efficiency. So as in malaki na nga yung konsumo ng power or fuel kesa do sa output na lilalabas ng pump natin. So lastly, kung hindi natin may kokorekto, yung vibrations na to would slowly damage the bearings. Yung bearings na to, ito yung nag-hold sa tinutukoy nating impeller shaft. So ang end result ito is pwedeng masira mismo yung pump natin causing the stoppage to pump operations. So, what are the signs or symptoms of a pump in cavitation? So, there are at least three possible signs or symptoms of a pump in cavitation. So, one of them is yung tunutukoy natin noise and vibration. So, all kinds of machines or equipment actually emit or exhibit certain sounds on a repeated basis while actually in operation. So, kung yung sound niya is no longer distinct or kamukha dati and quite uncommon or kakaiba na siya, it could be a possible sign of cavitation. So, cavitating pumps may exhibit low level or high level cavitation sound, all of which are actually distinct or kakaiba from one another. So, and this may be either any of the following. So, first one, there is crackling or sizzling sounds. Second one is there is small steel object rap rapidly striking against a metal. Then third one there is hissing, rushing, swishing, or static like sound similar to angels. The when they compare it to the sound of it pumping gravel, that's pretty damn accurate. So, fourth and last one para dito, no? Is that suction cavitation can produce loud knocking, hammering, or crackling sounds that are actually quite different or distinctive from discharge recirculation cavitation in terms of energy levels. So, mas malaking energy levels taking place doon sa suction side compared doon sa discharge side ng ating centrifugal pump. So, yung noise exhibited by a cavitating pump is yung mismong sounds ng collapse ng bubbles or vapor packets natin from within the pump casing. Mas maraming bubbles or vapor packets na naging blood, mas malakas yung corresponding distinct noise na kaya niyang i -produce. So, sa case naman ng hissing or static television sound, ito yung accompanying sounds taking place if ever wala naman na higop na liquid. So, mostly hangin lamang yung na hihigo, eventually, ang kaya niyang i-produce is yung hissing or static television sound. Now, vibration of the pump only takes place if the degree of cavitation damage is too high. With large force or pressures actually being liberated or give, being given off, or when the impeller had seriously been eroded or seriously been damaged. Now, could the sound of cavitation be differentiated or distinguished from other possible causes? So, yung sagot natin dito is yes. So, there are variety of sounds other than those coming from a cavitating centrifugal pump and each one of them having unique sound qualities. Now, only a well-experienced uh, individual can actually diagnose if the pump is actually cavitating or not. So yung pag-collapse ng vapor bubbles natin has specific sound qualities as compared to sounds that are actually caused by entrained gas bubbles o yung hangin na pumasok lamang from within the pump casing or by other causes such as failed bearings or other machinery noises. So to distinguish kung yung sound na to is actually coming from a vibrating pump or from other possible sources, Only a trained ear is capable of distinguishing if or if not. So, kinakailangan matagal na nag-operate individual para ma diagnose niya kung ito is actually caused by pump cavitation. So, mas madali mag-start o mawala yung sounds natin that are actually caused by cavitation, supposedly, babaguhin natin o i-adjust natin yung flow rate ng pump. So, yung cavitation sounds naman exhibit, emit, or produce the same sounds with precision. Yun pa rin yung ingay niya under the same or identical conditions. So, we have here another question. So, question natin dito is, paano ba natin i-distinguish yung cavitation sounds as compared to those caused by entrapped air bubbles? Yung pumasok na yung hangin from within the pump casing. So, trap or entrapped air bubbles actually make a softer or lower frequency sound as compared to cavitation primarily because of the immense difference in energy levels so mas mataas yung energy level do sa cavitation as compared do sa pumasok lamang yung hangin so yung sounds natin from entrapped air bubbles have slow sound reactions which changes the flow rate so sa cavitation naman yung sounds appear and then disappear quickly in response to small changes in flow rates so sa entrapped air bubbles may possibility na mag-iba yung sounds pero sa cavitation meron tayong precise repeatability of sounds So, yung second symptom natin ng isang pump that is actually in cavitation is that there is a drop in efficiency as well as capacity. Again, since yung dating space ng liquid natin is now replaced by bubbles or vapor packets as a result of cavitation, yung output o yung capacity natin is eventually affected and eventually also affecting the pump's efficiency. So, papasin natin dito kung meron tayong papasok na 100% na volume ng liquid, Eventually, kung meron tayong degree of cavitation, meron possibility na from 100% na volume, eventually maging 35% na lamang yung volume na lalabas. So third and last cavitation symptom is there is impeller damage particularly on its veins and then inner surface damage on the part of the casing as a result of both erosion and then corrosion. So, yung energy or pressures liberated by the imploding bubbles or vapor packets could reach as high as 60,000 PSI. So, ito is actually more than enough to cause damage to any metallic surface. So, sa case nito, nasisira yung impeller natin as well as the inside surface of the casing. Yung damage natin sa impeller and then casing would continue unless meron tayong gagawing corrective measures to o meron tayong gagawing uh, measures or remedy on the part of the pump. So eventually, if not corrected, yung pump cavitation natin can cause a sudden stoppage of the pump, thereby ceasing operations. So eventually, mas malaki yung mawawala sa atin since hindi lamang maintenance or replacement cost yung mangyayari, dahil sa meron tayong stoppage sa production, hindi natin mamimik yung target. So eventually, may mga penalties na tayong dapat bayaran on the part of the consumer. So next question natin is, what are the possible reasons for pump cavitation? So pump cavitation, a destructive or undesired phenomena, could be caused by any or a combination of any of the following. First one, there is poor suction conditions as a result of very poor pipework designs or planning. Second one is, there is low suction pressure. Either black or clog yung suction pipe o yung strainer natin at the suction side or either yung suction lift natin is too deep o yung tinutukoy natin suction head is too low or making use of an excessively long inlet pip piping or last one, the net positive suction head available NPSHA is actually lower than the net positive suction head required or NPSHR. Third one is masyado mabilis yung pump speed natin. So, the motor or yung driver natin is too fast for the pump which is the driven equipment. And then the last one, uh, yung liquid na hinahandle natin is a high fluid viscosity. So, viscous fluids are actually harder to move with the possibility of no fluid at all being sucked in at certain portions of the inlet piping. Now, how could such phenomena be prevented or alleviated or remedied? The following could be used to address such problems with, that will likely contribute to pump cavitation. So, para mapataas natin yung suction pressure, And as much as possible, dapat buwasan natin yung fluid friction. So, in this case, uh, dapat gumamit tayo ng long radius elbow which is actually 1.5 times its pipe size diameter. So, ang short radius elbow is actually just 1 times the pipe size diameter. So, in this case, kung gagamit tayo ng long radius elbow, medyo mababawasan natin yung fluid friction. A possible Reason kung bakit medyo poor yung suction conditions natin so another one is make use of an eccentric reducer instead of using a concentric reducer that should be installed in the following manner as shown so tinunyan nyo lang yung connection o installment natin dito yung installment o installation ng tinutukoy nating eccentric reducer So another one para mapaganda natin yung suction conditions natin dito is to make use of a shorter pipe inlet. So in this case, para walang hangin na pwedeng pumasok, supposedly medyo mahaba ang ating suction piping. So kinakailangan may clean lamang yung inlet piping natin. Then fourth and last one is yung <clears throat> yung tinutukoy natin pipe size diameter, should be the same with the pump inlet connection. So, in as much as possible, kinakalam same diameter yung connection natin. Doon sa inlet piping, saka doon sa part ng pinaka-pump natin. Now, to provide remedy for low suction pressure, we should provide strainers to prevent possible clogging of pumps and then mag-provide tayo dapat ng corresponding schedules for its maintenance as well as cleaning. And then, most importantly, dapat tama yung sizing ng pump and then motor natin by the head, flow rate, and then pressures required. Now, kung ang problema natin man is masyado mabilis yung pump speed natin, there should be proper sizing of the driver. The motor, again, by the head, flow rate, and then pressures required. Or let's say for example, kung yung issue naman is sobrang bilis ng pump, we can actually choose a slower moving pump, maybe a reciprocating pump or rotary pump na medyo mabagal as compared to a centrifugal type of pump. So lastly, if yung concern natin is about high fluid viscosity, we could make use of a different kind or type of pump that is suitable for high viscosity fluids. So in this case, pwede tayong gumamit ng rotary type of pump. Now, aside from the suggested conditions, there are also other possible ways to take care of this cavitation phenomena. Cavitation always takes place inside pumps as there is a reduction of pressure upon liquids which are being subjected. So, hindi man natin maiwasan yung cavitation, pero yung destructive effects naman niya is pwedeng mabawasan. So, one is the proper selection or choice of impeller material construction. So, no known material could actually withstand such destructive phenomena called cavitation. But proper impeller or casing material can actually result into longer casing or impeller useful life. Kaya importante din na ma-analyze natin yung pagkoconstruct ng impeller or casing ng isang pump. Now, in instances na hindi naman masyadong concern yung cavitation, Pwede na yung cast iron o yung bronze which can withstand at least 20 years. Ito ay kung mahina lamang yung level of cavitation taking place. So, ang cast iron has exceptional strength, so tensile strength as well as durability which is capable of withstanding high pressures or forces and is highly resistant against possible wear and then possible abrasion. On the other hand, bronze impellers experience minimal wear and tear, contributing to the longevity, uh, longevity of the pump itself. So, shown here are the different kinds of impeller or casing materials that can be used for their material construction. So, your material that has the least resistance against possible cavitation damage is yung tinutukoy natin cast iron followed by leaded bronze, cast carbon steel, manganese bronze, monel, stainless steel, cast nickel aluminum bronze, titanium, cast carburized 12% chromium stainless or chrome manganese austenitic stainless and then last one, slip type of material providing the highest highest resistance against possible cavitation. Now, we also have another way of taking care or withstanding such phenomena which is through the use of an innovative coating material. So, a special polymeric rebuilding and then coating material. So, ito ay isang two-component coating material which is actually ceramic filled epoxy. So, ang ceramic material is basically smooth. Thus, it actually reduces friction and then the wear and tear of such component to where it is actually to be applied. So, pwede itong gamitin to coat a new impeller or casing as well as to coat or rebuild old impellers and casing. So, paano ba yung procedure of application na tinutukoy nating special polymeric rebuilding or coating material? So, ito yung procedure of application niya. So, since this is a two-component epoxy, so minimix natin to thoroughly by using a spatula. And then, yung parts or portions kung saan natin to i-apply is actually isolated. So, gagamit tayo dito ng masking tape para hindi madama yung parts or portions na hindi naman kinakailangang applyan. So, eventually, i-mix natin to roly really yung epoxy coating tapos i-apply natin to evenly with the use of a spatula. So upon application, eventually i-left il to dry natin yung coated surface. So yung dried out coating is then finished to a smooth surface using a combination of a pencil grinder as well as that of a sandpaper. So last one, once the coated surface had, has been uh, smoothed out, it is now ready for use or possible application. Again, this concludes my presentation about the so-called cavitation or pump cavitation. So again, hopefully you ulit kayo additional knowledge regarding such matter. So again, thank you. God bless for listening.